Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Цӕгат Ирыстон цӕттӕ у коронавирусы ног уылӕнмӕ. Цавӕр ахсджиаг мадзӕлттӕ цӕттӕ кӕнынц, уый тыххӕй дзырдтой хицауады оперативон штабы ӕмбырды. Цӕфтимӕ адӕймаджы хохы фахсӕй дӕлӕмӕ ӕрхӕссын, зӕйы бын чи фӕци, уый фервӕзын кӕнын. Хӕххон курорт Зӕйы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады минӕвӕрттӕн сарӕзтой ахуыртӕ. Ирвӕзынгӕнджыты архайд федта нӕ уацхӕссӕг. Актер ӕмӕ режиссер Сергей Бодровы мысгӕйӕ Дзӕуджыхъӕуы байгом йӕ номыл конд равдыст. Бацӕттӕ кодта нывгӕнӕг Ульяновскӕй. Фыццӕгӕм февралӕй фӕстӕмӕ мадӕлты капиталыл бафтдзӕн азты ӕнӕхъӕн ӕмӕ цыппӕрдӕсӕм хай проценты. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министрадӕй. Афтӕмӕй фиддонты бӕрцы фыццаг сывӕллонӕн уыдзӕн 524 мин сомы, дыккаг сывӕллонӕн та паддзахад рахай кӕндзӕн 693 мин сомы. Уымӕй уӕлдай, хицауад бацӕттӕ кодта бадзырд. Уымӕ гӕсгӕ индексацигонд хъуамӕ ӕрцӕуой цӕрынӕн ӕппынкъаддӕр бӕрцимӕ баст чи нӕу, уыцы пособитӕ дӕр. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло фембӕлд Уӕрӕсейы экономикон рӕзты министры хӕдивӕг Сергей Назаровимӕ. Дзырдтой республикӕйы индустриалон-логистикон парк саразыныл. Ныхас ма кодтой ӕрвылазон туристон-рекреацион комплекс «Мамысон-ы проектыл. Ахсджиаг фарстатӕй иу Цӕгат Ирыстоны экономикон рӕзты модель. Бӕрнон кусджытӕ фембӕлдысты Мӕскуыйы. Регионы разамонӕг уым ныртӕккӕ ис кусӕг балцы. Эпидемиологон уавӕр Цӕгат Ирыстоны, Ирыстоны у ӕнӕзмӕлгӕ. Уыимӕ республикӕ у цӕттӕ коронавирусы ног уылӕнмӕ. Цавӕр хъӕугӕ мадзӕлттӕ аразынц дзуапдӕттӕг кусджытӕ, уый тыххӕй дзырдтой оперативон штабы ӕмбырды. Ныртӕккӕ рынчындӕтты ковид-пациенттӕн ис 728 бынаты. Уыдонӕй 209 сты уӕгъд. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг регионмӕ ӕрбаласдзысты 14 000 тестӕй фылдӕр. Зӕрдӕхсаинаг ма уый у, ӕмӕ тӕссаг низы ног штамм омикрон бӕстӕйыл кӕй парахат кӕны. Адӕймагыл бахӕцы цыбыр рӕстӕгмӕ, уымӕ гӕсгӕ рынчынтӕ фылдӕр кӕнынц. Уый хыгъд йӕ фӕстиуджытӕ ахӕм уӕззау нӕ вӕййынц. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны омикрон штаммӕй рынчынты нырма нӕ рабӕрӕг кодтой. Уыимӕ специалисттӕ адӕммӕ сидынц вакцинаци ӕмӕ ревакцинаци цӕуынмӕ. Мы видим, что прогнозируется рост заболеваемости, поэтому в первую очередь готовим первичное звено. Для этого закупается необходимое количество тестов, лекарственных препаратов, усиливается работа колл-центров. С учетом прогноза заболеваемости все-таки обращение к населению пройти вакцинацию, это позволит существенно снизить уровень заболеваемости среди населения и позволит защитить взрослое население от тяжелых форм заболевания. Цӕгат Ирыстоны дарддӕр аразынц Дзӕуджыхъӕуы иувӕрсты цӕуӕн фӕндаг. Йе руаджы фӕкъаддӕр уыдзӕн горӕты уынгты транзитон транспорты цыд. Нырыккон цыппархаххон трассӕ уыдзӕн рухсдӕттӕн системӕтӕй хызт, стӕй хӕдтулгӕтӕн сӕрмагонд егъау лӕууӕнимӕ. Ныридӕгӕн цӕттӕгонд цӕуы зӕххы цъар. Уыимӕ Дзӕуджыхъӕуы Рдон, Цыкола, Лескенмӕ, Дзӕуджыхъӕуы Ӕллагир фӕндаджы тигътыл транспортон фӕзилӕнтӕ. Объект цардмӕ уадзынц федералон программӕ «Развитие транспортной системы»-йы фӕлгӕты. Куыстытӕ райдыдтой фарон июны мӕй. Проект кӕронмӕ фӕуынвӕнд кӕнынц 2024 азы. Арфӕйы ныхӕстӕ Ирон театры абон ракодтой прокуратурӕйы кусджытӕн. Мадзал ацыд коронавирусы ныхмӕ ӕппӕт нысангонд домӕнтӕ хынцгӕйӕ. Ӕрбахизӕны бӕрӕг кодтой QR-кодтӕ ӕмӕ ПЦР-тест кӕй хонынц, уый. Историон боны фӕдыл ведомствойы кусджытӕн раарфӕ кодта хицауады сӕрдар Дзанайты Барис. Фӕнысан кодта Цӕгат Ирыстоны барадон фӕткӕвӕрд аразынадмӕ цы егъау ӕвӕрӕн хӕссынц, уый. Расидт, цӕмӕй цӕрджыты курдиӕттӕм афойнадыл ӕмӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ сӕ хъус дарой. Хуыздӕр кусджытӕ ӕмӕ ветерантӕ райстой хӕрзиуджытӕ. Суть деятельности сотрудников надзорного ведомства остается неизменной – обеспечивать верховенство закона. В органах прокуратуры Северной Осетии работали и работают профессионалы, искренне радеющие за соблюдение законности, отстаивающие интересы и свободы наших граждан и в целом российского государства. Искренне ценю вклад каждого сотрудника. С гордостью могу сказать, что наш единый сплоченный коллектив способен выполнить самые сложные задачи. Работать с вами для меня большая честь. Поздравляю коллектив прокуратуры республики, наших дорогих ветеранов с праздником. От всей души желаю вам и вашим близким крепкого здоровья, счастья, радости, благополучия, мирного неба над головой, тепла и согласия в семьях. Пусть вам во всем сопутствует удача. Республикон пульмонологон центр ифтонггонд у нырыккон техникӕйӕ. Ныр дохтыртӕн ӕнцондӕр уыдзӕн рӕуджыты низтӕ рагацау рабӕрӕг кӕнын. Ног ифтонггӕрзты фӕзындимӕ райдайдзӕн егъау рацарӕзт. Уымӕй уӕлдай медицинон уагдоны самайдзысты ног бӕстыхай. Бӕстондӕрӕй радзурдзӕн ме мкусӕг Дзӕдзойты Фатимӕ. Здесь делаются настройки стола приемника и далее делается снимок, который попадает сначала на рабочую дистанцию лаборанта, потом отправляется на рабочую станцию непосредственно врача-рентгенолога. Ӕрӕджы дӕр ма пульмонологон центры дохтыртӕ хъуыды дӕр нӕ акодтаиккой, тагъд рӕстӕджы ахӕм ифтонггӕрзтӕй кӕй архайдзысты. Ног, нырыккон, сӕйрагдӕр та ӕдас. Ацы рентген-аппарат, зӕгъӕм, уымӕй хицӕн кӕны, ӕмӕ йын йӕ тынтӕ саразӕн ис ӕрмӕст бӕлвырд буары хаймӕ. Этот рентгенаппарат, он не является обычным флюорографом, он заточен под более точные, тонкие пульмонологические исследования, которые позволяют нам делать очень высокое качество снимка. Пульмонологон центры уыцы-иу рӕстӕг дзӕбӕх кӕнӕн ис 110 адӕймаджы. Алы пациенты дӕр дзӕбӕх кӕнынц сӕрмагонд хицӕн методикӕмӕ гӕсгӕ. Раздӕры мигӕнӕнтимӕ ахӕм фадат нӕ уыд. Рӕуджыты низ арӕх фӕбӕрӕг вӕййы зӕрдӕ ӕмӕ тугдадзинтыл. Ныр-иу ӕй рагацау рабӕрӕг кӕндзысты. Годжысаты Таймуразмӕ астмӕ ис ныр 30 азӕй фылдӕр. Реабилитацион центрмӕ фыццаг хатт ӕрбацыд дыууӕ азы размӕ. Наоборот, зӕрӕдтӕн тыхджындӕр вӕййы, мӕнӕн та хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕны. Ӕрмӕст, ӕрмӕст сӕ дохтыртӕ нӕ, фӕлӕ ма йӕ климат дӕр фиагдонӕн. Тынг хорз каст нӕм и, хуыздӕр нӕ хъӕуы. Иннӕ ног аппарат бодиплетизмограф ӕнӕкъуылымпыйӕ бӕрӕг кӕны адӕймагӕн улӕфт цас тынг нӕ фаг кӕны, уый. Это, собственно, бодикамера, так называется она. А, вот. Они сюда, она герметичная, газы сюда подаются, их так называемое парциальное давление, то есть процентное количество, оно известно уже, в программе оно вбито. И пациент садится сюда, закрывается и делается анализ. Ӕдӕппӕтӕй ӕрбаластой медицинон техникӕйы 14 хуызы 30 милуан сомӕн. Ныр центрӕн ис ног гӕнӕнтӕ. Цалдӕр азы фӕстӕ суыдзӕн пульмонологийы наукон-иртасӕн институты филиал. Это будет более ранняя диагностика сложных заболеваний легких, редких генетических заболеваний. То есть те заболевания, которые, к сожалению, зачастую пациентам диагностируют на поздних стадиях, когда уже, ну, возможности лечения ограничены. Это во-первых. А во-вторых, ну, само собой, повысится грамотность врачей не только нашего центра, но и в целом всей пульмонологической службы, так как тесное сотрудничество с НИИ пульмонологии, оно подразумевает образование. Фӕлӕ уый тыххӕй хъӕуы ӕнцонвадат уавӕртӕ аразын куыд пациенттӕн, афтӕ кусджытӕн дӕр. Центр фӕнд кӕнынц рацаразын ӕмӕ ма иу корпус самайын. Уый фӕнысан кодта республикӕйы сӕргълӕууӕг президент Владимир Путинимӕ фембӕлды рӕстӕг. Для этого необходимо в адресную программу модернизации здравоохранения включить строительство нового корпуса и реконструкцию старых корпусов. Мы получим шикарный центр для лечения и реабилитации больных легкими. Федералон центры проектон хыгъдон гӕххӕттытыл бакусынӕн рахай кодта дыууын милуан сомӕй фылдӕр. Куыстытӕ райдайдзысты иннӕ аз. Дзӕдзойты Фатимӕ, Плиты Хетӕг, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ирыстоны намысы орденӕй хорзӕхгонд ӕрцыд Дзасохты Музафер, Ирыстоны адӕмон поэт, курдиатджын прозаик, тӕлмацгӕнӕг, публицист, культурӕйы сгуыхт кусӕг ӕрӕджы сбӕрӕг кодта йӕ 85 азы юбилей. Кадджын мадзал ацы Цӕгат Ирыстоны гуманитарон ӕмӕ социалон иртӕстыты институты. Ӕрӕмбырд сты, йе сфӕлдыстадӕн ын стыр аргъ чи кӕны, уыдон. Се хсӕн республикӕйы хицауады ӕмӕ фысджыты цӕдисы уӕнгтӕ. Дзасохты Музаферы ӕмкусджытӕ, хӕлӕрттӕ, йӕ бинонтӕ. Уазджыты хсӕн Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ. Уым Дзасохты Музаферы схорзӕхджын кодтой Хӕлардзинады орденӕй. Уымӕй уӕлдай Ирыстоны адӕмон поэтӕн радтой Ӕрыдоны районы кадджын цӕрӕджы ном. Дзасохты Музафер райгуырд Бӕрӕгъуыны. 65 азы сфӕлдыстадон куысты дӕргъы йын бирӕ ӕмдзӕвгӕтӕ, радзырдтӕ, уацаутӕ ӕмӕ романтӕ ныффыссын бантыст. Йӕхи равдыста дӕсны тӕлмацгӕнӕгӕй дӕр. Музаферы куыстытӕ мыхуыры рацыдысты 30 чиныджы. Бирӕтӕ дзы хаст ӕрцыдысты ахуыргӕнӕн чингуытӕм. Куыста журнал «Ногдзау» ӕмӕ газет «Молодой коммунист»-ы редакторӕй. Адӕймаджы циныл бацин кӕнынӕн зӕды зӕрдӕ хъӕуы. Ӕмӕ сымах стут, зӕды зӕрдӕтӕ кӕмӕн ис, ахӕм адӕм. Мӕ уын бузныг зӕгъын, кӕй мӕ схус кодтат, уый тыххӕй. Уарзондзинадӕй уӕ зӕрдӕтӕ дзаг куыд уой, цинӕдтӕ дзы бынат мастӕн куыд нӕ уа, ахӕм арф мыл Хуыцау ракӕнӕд. Дыргъдӕтты ӕмхӕларадтӕ Цӕгат Ирыстоны Россети Цӕгат Кавказ компанийӕ дарынц 402 милуан сомы. Энергетиктӕ уал фарстайы фӕдыл ныхас кӕнынц ӕмхӕларадты сӕрдартимӕ. Пайда кӕнынц закъонмӕ гӕсгӕ мадзӕлттӕй, аразынц рейдтӕ. Уымӕй уӕлдай ӕмхӕларадты чи цӕры, уыдонимӕ Россети Цӕгат Кавказ компани бафыста комкоммӕ бадзырдтӕ. Адӕймаг цы фӕзилӕнтӕ не мбара, уыдон дзы уыдзӕн къаддӕр, системӕ та кусдзӕн бӕстондӕр. Дзӕуджыхъӕуы байгом актер ӕмӕ режиссер Сергей Бодровы номыл равдыст. Фенӕн дзы ис Ульяновскӕй нывгӕнӕг Михаил Черновы куыстытӕ. Презентацийы равдыстой актеры царды тыххӕй документалон киноныв. Нывгӕнӕг куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй Сергей Бодровы сфӕлдыстад йӕ зӕрдӕмӕ йӕ сабибонтӕй цыд. Ирыстонмӕ абалц кӕнын уыд йӕ бӕллиц. Йӕхи цӕстытӕй йӕ фӕндыд, фен, фӕндыд фенын номдзыд режиссер ӕмӕ актер цы бынаты фӕмард, уый. О зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм 2002 азы сентябры Сергей Бодров йе сфӕлдыстадон къордимӕ бӕхты театр «Нарты» солисттӕ фӕмардысты Гӕналдоны комы. Хъолайы цъити кӕй ратыдта, уый аххосӕй. Всегда мечтал приехать туда, где он погиб. Тынг мӕ фӕндыди, актер кӕм фӕмард, уыцы бынат фенын. Республикӕ мӕ зӕрдӕйы баззад. Сӕмбырд мӕм бирӕ куыстытӕ ӕмӕ сфӕнд кодтон равдыст саразын. Алчидӕр мӕ бафӕрсы, куыд сӕ сныв кодтон, уымӕй. Зӕрдӕйӕ зӕгъгӕ, сын дзуапп раттын. Иннӕ равдыст дӕр мӕ фӕнды Дзӕуджыхъӕуы саразын. Уый та баст уыдзӕн ирон чындзытимӕ. Зымӕгон спорты хуызтӕ чи уарзы, уыдонӕн сӕ зӕрдӕ бахъӕлдзӕг. Хӕхты руарыд мит ӕмӕ цӕймӕ араст сты. Уый фӕдыл ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрады кусджыты куыстыл бафтыд. Сӕ цӕст дарынц ӕдасдзинадмӕ хохы фахс ӕмӕ рӕтӕнвӕндагыл. Ирвӕзынгӕнджытӕ сарӕзтой сӕрмагонд ахуыртӕ. Ӕрымысгӕ цаумӕ гӕсгӕ зӕйы бын чи цы чызг фӕци, уый цалдӕр минутмӕ фервӕзын кодтой. Ахуыртӕ куыд ацыдысты, уый федтой нӕ уацхӕсджытӕ. По данным представителя канатно-кресельной дороги, сошла на, горнолыжной, на горнолыжном склоне сошла лавина. Попали двое горнолыжников. Есть вероятность, что на них были лавинные датчики. К поиску приступить. Фӕстиат кӕнӕн нӕй, ахсджиаг у алы минут дӕр. Ирвӕзынгӕнджытӕн ӕххуыс у датчик Бипер, зӕгъгӕ. Йӕ алыварс гӕрз саразы электромагнитон тыгъдад ӕмӕ райсы зӕйы бын Адӕймаг кӕй ис, уый тыххӕй сӕрмагонд бӕрӕггӕнӕнтӕ. Миты бӕзн дӕр ӕй нӕ хъыгдары. Ахӕм хуызы тагъддӕр ссарӕн ис адӕймаджы. Живо, давайте быстрее откапывать. Пульс имеется! Ам та ӕрхъуыдыгонд таурӕгъмӕ гӕсгӕ телты цыбыр ныдзӕвды аххосӕй йӕ куыстӕй фӕкъуылымпы электрон дӕлстанцӕ. Уыйадыл чызг баззад рӕтӕнвӕндагыл. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕры ӕдасӕй уӕвын ӕнцон нӕ вӕййы. Уымӕ гӕсгӕ Ирвӕзынгӕнджытӕ хъуамӕ бакӕной психологон ӕххуыс дӕр. Уыцы-иу рӕстӕг сӕрмагонд ифтонггӕрзты руаджы ирвӕзын кӕнынц зын уавӕры бахауӕджы. Къахдзоныгътыл бырӕн хӕххон бынаты ахӕм цау чи бахауы, уый арӕх баййафы цӕфтӕ дӕр. Ахуырты рӕстӕг бакусынц ахӕм уавӕры адӕймаджы раст куыд райсын ӕмӕ аласын хъӕуы, ууыл дӕр. Хохӕй хизгӕйӕ чызгӕн асаст йӕ къах, Ирвӕзынгӕнджытӕ бакодтой хъӕугӕ ӕххуыс. Активон фӕлладуадзӕн рӕстӕг фыццаджыдӕр хъуамӕ уа ӕдас. Уымӕ гӕсгӕ ахӕм ахуыртӕ аразынц арӕх. Работа эта очень важна, конечно, потому что, как вы видите, отдыхающих с каждым годом все больше и больше приезжает. И уровень профессионализма катания отдыхающих, он разный. Поэтому спасатели здесь постоянно дежурят. Мы для этого проводим тренировки, чтобы оттачивать навыки, профессионализм и умение спасателей оказывать вовремя помощь. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ цъайы рад хӕссынц ӕдзухдӕр. Туристтимӕ ныхас кӕнынц хӕхбӕсты ӕдасдзинадыл, цӕмӕй адӕм фӕстӕмӕ ӕрмӕст хорз ӕнкъарӕнтимӕ здӕхой. Калоты Дзерассӕ Гӕтӕгты Сабинӕ, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ равдысты кӕронмӕ ӕхсызгон хъусынгӕнинаг. Австралиаг Сиднейы Хъӕрӕцаты Аслан рахызт теннисы турниры финалмӕ. Уӕрӕсейаг спортсмен ӕрдӕгфиналы 6-3 хыгъдимӕ амбылдта бритайнаг теннисист Даниэль Эвансы. Ацы спортӕн аргъгӕнджыты бон уыдзӕн финалмӕ бакӕсын 15 январы. Хъӕрӕцаты Аслан теннисы кортыл ӕрлӕудзӕн ӕндӕр бритайнаджы ныхмӕ. Растдӕр зӕгъгӕйӕ та Энди Маррейы ныхмӕ. Нӕ зӕрдӕ йын зӕгъы ӕнтыстдзинад. Нӕ программӕйы фӕстӕ хъусынгӕнинаг бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт Ирыстон ТВ-ыл, стауын зӕгъын, ӕнӕниз ут ӕмӕ уӕ фӕлладуадзӕн бонтыл хи фӕндиаг арвитут.